Sam 22. Lungkham a kahna leh phatna la. La phulian a ding phatna la. Ka Pathian, ka Pathian, bang achia hon paisan, bang achia hon panpih ding a na gamlat mahmah a, ka thumna thute akipan a na gamlat? Ka Pathian aw, sunin ka kikou a, himahleh na dawng tuan kei a, zanin leng ka kikou a, na dai tuan kei hi. Himahleh nang Israelte phatna a tengpa aw, nang zaw na siangthou hi. Na pipute un nang hon na muang ua, a muang ua, huchiin nang na humbit zel hi. Nang a hon sam ua, huchiin humbitin na om zel ua. A hon muang ua, huchiin zahlakin a om ngei kei uhi. Kei zaw mihing ka hi kei a, tangtel phet ka hi a, mihingte gensiat leh mite muhsit ka hi. A hon mu peuhin hon nuihsan ua, a muk uh a lawksak ua, a lu uh a sing uh. Toupa muang hiven, aman amah a humbit leh a ke a tungah a kipah ziakin humbit leh a ke a chi uhi. Nang sul akipan a hon lakhepa na hi a, ka nu anga nawi ka tep lai nangawnin nang muandan na hon sinsak ta hi. Sul akipan himin nangmah tungah ngak ka na hi a, ka nu gil sungah ka Pathian na hi hi. Hon gamlat mahmah ken. Mangbatna ding a nai ngal a, panpihtu ding a om tuan kei hi. Bawngtal tampiin a hon um suak ua, Basan gama bawngtal hattakten hon um suak uhi. Humpinelkai duhgawl humham bangin hon kamkat khum uhi. Tui bangin buakkhiatin ka om a, ka guh tengteng leng a kilawi hi. Ka lungtang khuainun bang ahi a, ka gil lakah a zul khinta hi. Ka tha belpei bangin a keu khin a, ka lei ka dangtawngah a belh bikbek a. Nang sihna leivui ah na hon pilut ta hi. Uiten a hon um suak ua, thil hoihlou hih omkhawmten hon umbit ua, ka khut leh ka khete a vut uhi. Ka guh tengteng ka sim thei a, amau lah a hon enin hon en sal ua, ka puansilhte a kihawm ua, ka puannak dingin ai a san uhi. Nang bel Toupa aw, hon gamlat mahmah ken, hon hihhatpa aw, hon panpih dingin hong kinin. Ka hinna namsau lakah humbit inla, ka neihsun pentak ui thilhihtheihna lakah humbitin. Humpinelkai kam akipanin hon hondam inla, ahi, gambawngtal ki akipanin ka kha hondam in. Ka unaute lakah na min ka hilh dinga, kikhawmte lakah ka hon phat ding hi. Toupa laudan siamte aw, amah phat un. Jakob suan tengteng aw, amah pahtawi un. Israel suante aw, amah kihta un. Aman gimthuak mi gimdan a musit ngal kei a, a kihsam kei hi. A mai lah a lakah a sel kei. Amah a sapin a ngaikhe zaw hi. Kikhopna thupitak a ka hon phat zel zaw nangmah na hi. A laudan siamte maah ka thuchiam ka tangtun ding hi. Thunuailutten a ne ding ua, a tai ding uh, amah zongten Toupa a phat ding uh. Na lungtang uh tangtawnin hingin om hen. Kawlmong a mi tengtengin leng a thei nawn ding ua, Toupa lam a ngata ding uh. Nam chih a chi chih na maah a kun ding uhi. Gam Toupa a ahi a, namte tunga vaihawmpa ahi. Lei a mi nei zou tengtengten a ne un a be ding ua, leivui dia paisuak dingte a maah a hong kun ding uhi. Amau hinna hingsak gige theiloute chisuanin aman a nek leh tak a bawl dinga, khangthak hong om nawnte kiangah Toupa tanchin a hilh ding uhi. A hong pai ding ua, nam hong pawt ding kiangah a hih khinta chi in a diktat dan a hon theisak ding uhi.